La nuit s'étend sur l'Égypte ancienne. Le Nil reflète la lueur des étoiles et garde le souvenir des dieux. Au loin s'élève l'histoire d'Osiris, d'Isis et de Seth, où la lumière renaît doucement de l'obscurité. Puis vient le souffle tendre de Tefnout, la déesse de la pluie, dont les larmes ramenèrent la vie au désert. Ce soir, laissez ces deux récits vous bercer jusqu'au sommeil. Osiris, Isis et Seth, dans la lumière tendre d'un temps sans nom, là où le Nil s'étendait comme une veine d'or entre les sables, un royaume s'éveillait chaque matin sous la bienveillance d'un roi. Son nom était Osiris. On disait de lui qu'il parlait avec la voix du fleuve et que ses paroles faisaient pousser les blés. Son regard était calme comme les eaux à l'aube et son cœur aussi vaste que le désert. Sous sa main, l'Égypte a pris l'ordre, la justice et la paix. Il enseigna aux hommes à cultiver la terre, à honorer les dieux, à écouter les étoiles. Et lorsque la lune se levait, il s'asseyait sur les marches de son palais pour écouter le chant du Nil, comme un roi qui sait que gouverner, c'est d'abord comprendre le silence. À ses côtés régnait Isis, sa sœur et son épouse. Sa beauté n'était pas de chair mais de lumière. On disait que lorsqu'elle marchait, l'air devenait parfumé et que sa voix apaisait les cœurs fatigués. Isis connaissait les secrets du monde invisible, ceux que même les dieux murmurent à voix basse. Elle était la gardienne des mots magiques, la protectrice des naissances et des songes. Ensemble, ils formaient l'équilibre, la raison et la tendresse, le soleil et la lune. Mais dans l'ombre du trône, un autre cœur battait, un cœur troublé, sombre et brûlant. C'était Seth, frère d'Osiris, seigneur des tempêtes et du désert rouge. Là où Osiris semait la vie, Seth apportait la stérilité du vent chaud. Là où la paix régnait, il voyait l'immobilité d'une cage dorée. Chaque éloge adressé à Osiris était pour lui une lame invisible. Et dans son esprit, germa la jalousie. Les jours passaient, baignés de soleil et de chants. Le peuple vénérait Osiris, bâtissait des temples, remerciait Isis pour la fertilité des champs. Mais Seth, lui, observait. Il observait les sourires, les offrandes, les regards levés vers le roi. Et dans les nuits sans lune, il parlait seul à l'horizon. Alors il décida, il offrirait un festin grandiose, où tous les dieux et les hommes viendraient célébrer la gloire du royaume. Car c'est sous les rires qu'il voulait cacher la trahison. Le soir venu, les torches brûlaient d'une flamme douce. Le vin coulait comme la joie, les tables croulaient sous les fruits et les fleurs. Osiris, confiant, souriait à son frère. Isis, dans un coin, observait le feu dans les yeux de Seth. Ce feu qu'elle ne comprenait pas encore. Au centre de la salle, un étrange coffre brillait. Un chef-d'œuvre d'or et d'ébène, ciselé de hiéroglyphes et de pierres fines. Seth s'avança, sa voix mielleuse. « J'ai fait construire ce coffre pour un homme exceptionnel. Mais il n'appartient qu'à celui dont le corps y entrera parfaitement. » Un rire général s'éleva. Chacun voulut s'y étendre, mais aucun ne convenait. Puis vint Osiris, toujours curieux, toujours ouvert. Il entra dans le coffre. Son corps en épousa parfaitement la forme. Alors, dans un geste rapide comme le venin du scorpion, Seth referma le couvercle. Des clous d'airain furent enfoncés. Le coffre fut scellé, puis emporté hors du palais. Dans la nuit, on entendit le cri d'Isis, un cri si pur qu'il fit trembler les étoiles, et le coffre, emporté par les eaux du Nil, disparut dans le silence. Le vent du désert se leva, les flûtes se turent, et le royaume d'Égypte s'endormit.
la nuit où le Nil emporta le corps d'Osiris, le monde s'arrêta un instant. Les étoiles se voilèrent et le vent du désert perdit sa voix. Isis, seule dans le palais vide, sentit le silence l'envelopper. Alors, elle se leva. Elle mit un voile bleu, couleur du ciel avant l'aube, et partit sans escorte, portée par le chagrin et l'amour. On dit que ses larmes tombaient dans le Nil, et que c'est pour cela qu'il déborde chaque année, comme s'il pleurait avec elle. Les vents la guidaient, les oiseaux semblaient lui parler. Même les pierres du désert lui indiquaient la route. Elle traversa des dunes brûlantes, des villages endormis et des vallées où le sable gardait la chaleur du jour. Chaque soir, elle murmurait sous la lune: « Osiris, mon roi, mon frère, où es-tu » Un matin, le Nil la mena vers un bois de tamaris. Là, le vent portait une odeur familière, douce et ancienne. Elle s'approcha et vit, caché entre les branches, un coffre d'or et d'ébène. Le cœur d'Isis battit fort. Elle posa ses mains sur le bois froid et sentit, à travers la matière, l'écho du souffle d'Osiris. Elle s'agenouilla et des larmes roulèrent sur ses joues. Le bois sembla frémir sous ses doigts. Isis ramena le coffre au palais, dissimulé dans les roseaux du Nil. La nuit, elle ouvrit lentement le couvercle. Le visage d'Osiris apparut, paisible, presque vivant. Elle caressa ses paupières et murmura des mots anciens, des prières que seuls les dieux connaissent. De sa magie, elle ranima un souffle, juste assez pour que son âme entende la sienne. Le vent s'adoucit et un parfum de lotus emplit l'air. Mais le désert a des oreilles. Seth apprit que son frère vivait à nouveau dans l'ombre. Alors, dans la colère du vent brûlant, il revint. Dans la nuit, il entra sans bruit, ouvrit le coffre et dans un accès de rage, déchira le corps d'Osiris en morceaux. Puis il les dispersa à travers l'Égypte, dans le Nil, les marais, les montagnes. Quand Isis découvrit le crime, elle ne cria pas. Elle resta immobile sous la lune, puis dit doucement: « S'il faut rassembler le monde pour le retrouver, je le ferai. » Alors elle repartit, de temple en temple, de rivière en rivière. Elle chercha chaque fragment d'Osiris. Les enfants lui montraient les chemins, les prêtres la guidaient en rêve, et les oiseaux la suivaient dans le ciel. Là où elle passait, la terre refleurissait, les eaux mortes se remettaient à couler, et les hommes disaient: « Voici Isis, celle qui guérit la terre. » Peu à peu, elle retrouva les morceaux sacrés, le cœur dans un sanctuaire, les bras dans la vase du Nil et la tête, dit-on, sous une étoile du sud. Chaque fois qu'elle en retrouvait un, elle chantait, un chant lent et pur comme une berceuse pour l'éternité. Quand tout fut réuni, Isis appela Anubis, le dieu au visage de chacal. Il enseigna aux hommes l'art d'envelopper les morts et fit d'Osiris le premier des êtres embaumés. Alors Isis se pencha sur lui, pose ses lèvres sur son front glacé et
souffla la plus douce des incantations. Le silence dura longtemps, puis un souffle léger traversa la chambre. Les yeux d'Osiris s'ouvrirent un instant, et son regard croisa celui d'Isis. Mon temps parmi les vivants s'achève, mais de toi naîtra celui qui me vengera. Dans le calme de la nuit, Isis sut que la vie revenait, et qu'en elle grandissait Horus, le fils de la promesse, celui qui un jour défierait Seth. Le vent du désert s'endormit. Le Nil reprit son murmure. Et sous les étoiles d'Égypte, Isis ferma les yeux, le cœur apaisé. Le temps passa. Dans le silence du palais, Isis éleva seule son fils, Horus. Elle l'abritait loin des regards, dans les marais du Nil, parmi les roseaux et les lotus endormis. Chaque jour, elle lui murmurait les noms des dieux, et chaque nuit, elle lui racontait l'histoire de son père. Le jeune dieu grandissait, fort et sage, avec dans le cœur le souvenir d'un monde brisé. Mais au loin, Seth régnait encore. Il gouvernait la terre par la peur et la foudre, tandis que les hommes oubliaient la douceur d'Osiris. Alors, quand Horus devint un jeune homme, Isis lui dit « Il est temps, mon fils, va et rétablis la lumière que ton père a laissée. » Horus s'en alla dans le désert rouge. Le vent brûlait sa peau, mais dans ses yeux brillait la détermination des dieux anciens. Il marcha jusqu'au trône de Seth et dit d'une voix calme « Oncle, ton règne s'achève. » Le silence tomba, puis le tonnerre répondit. Seth se dressa, immense et furieux, ses yeux rouges comme deux soleils mourants. Le combat commença, et la terre entière trembla. Le Nil se tordait comme un serpent, le ciel s'ouvrait et les montagnes craquaient sous la fureur des dieux. Horus et Seth s'affrontèrent 7 jours et 7 nuits. Le vent hurlait leurs noms, le sable avalait leurs pas. Et quand la lune monta pour la 8e fois, Horus, blessé mais debout, leva les mains vers le ciel. Alors, le vent changea. Les étoiles se mirent à tourner plus lentement, et la voix d'Osiris résonna depuis le royaume des morts. « Assez, mon fils, la justice ne naît pas de la vengeance. » Horus tombe à genoux. Il ferma les yeux, et dans un souffle, il remit son épée à la terre. Seth, surpris, vit dans le regard de son neveu, non pas la haine, mais la paix. Et cette paix le brisa plus sûrement que 1000 coups. Les dieux réunis proclamèrent Horus, héritier du trône d'Égypte. Seth fut relégué au désert, gardien des orages et des tempêtes. Osiris régna sur le royaume des morts, offrant aux âmes un repos éternel, et Isis, la mer, devint l'étoile qui veille sur le Nil. Depuis ce jour, chaque lever du soleil en Égypte raconte encore leur histoire. Le jour appartient à Horus, le vent au souvenir d'Isis, et la nuit au silence d'Osiris. Et quand le Nil s'élève, on dit que ce sont les larmes d'Isis, celles qu'elle versa autrefois, pour ramener la vie au monde.
Ainsi s'achève le mythe d'Osiris, d'Isis et de Seth. Une histoire d'amour, de perte et de renaissance éternelle. Tefnut, la déesse de la pluie. Au commencement du monde, quand la lumière de Ra baignait la terre pour la première fois, il y avait deux enfants jumeaux, nés de son souffle, Shu, l'air, et Tefnut, l'humidité. Shu portait le ciel sur ses épaules, tandis que Tefnut, douce et changeante, dansait sur la terre sous forme de brume, de pluie et de rosée. Ensemble, ils maintenaient l'équilibre du monde. Grâce à eux, les champs verdoyaient, le Nil chantait, et les hommes offraient aux dieux des fleurs fraîches et du pain doré. Mais un jour, une discorde naquit entre les dieux. Ra, le soleil, se sentit trahi par le cœur des hommes. Ils avaient oublié de le prier, préférant célébrer la lune et les étoiles. Alors, dans sa colère, il envoya sa fille Tefnut inspecter la terre pour voir si les hommes méritaient encore la pluie ou s'ils devaient connaître la sécheresse. Tefnut descendit donc vers le sud, portée par le vent brûlant du désert. Mais plus elle s'éloignait, plus son cœur se remplissait de solitude, car le monde qu'elle découvrit n'était plus celui qu'elle aimait. Les champs étaient vides, les temples abandonnés, et les prières s'étaient tues. Les hommes, sans la pluie, voyaient leur récolte mourir. Mais au lieu d'invoquer Tefnut avec douceur, ils l'accusèrent de cruauté. Leurs mots la blessèrent. Alors, la déesse, offensée, choisit de s'exiler. Elle franchit les collines de Nubie, puis les plaines de Pinte, jusqu'à atteindre les terres où le vent ne chante plus. Là, dans un silence sans fin, elle se transforma en lionne, et sa colère fit naître des tempêtes de sable. Ra la chercha, mais ne la trouva point. Le Nil se dessécha, la terre craqua comme une peau trop vieille, et dans le ciel, le soleil lui-même perdit de son éclat. Alors les dieux se rassemblèrent autour de Ra, et celui-ci dit d'une voix fatiguée: « Ma fille s'est éloignée de la lumière. Sans elle, le monde dépérit. Il faut la ramener, avant que la vie s'éteigne. » Le dieu Thoth, le sage, se leva et inclina la tête. « Je partirai, Seigneur du soleil. Je connais la langue du rire et celle des larmes. Peut-être saura-t-elle encore entendre. » Et Thoth s'en alla, porteur d'un seul ordre: ramener la pluie dans le cœur de la déesse. Thoth, dieu de la sagesse et des mots justes, prit la forme d'un ibis et déploya ses ailes au-dessus du désert. Sous lui, les dunes ondulaient comme une mer endormie. Chaque battement d'ailes faisait naître un écho,
comme si le monde lui-même attendait un signe. Pendant des jours, il vola vers le sud, suivant la trace de la déesse perdue. Sur son passage, il voyait la désolation, des rivières taries, des villages silencieux et des enfants levant les mains vers un ciel vide. Alors il sut que Tefnut était vraiment parti loin, non seulement du monde, mais aussi de son propre cœur. Un soir, il aperçut une lumière rouge dans les montagnes. Il atterrit doucement et vit la lionne. Ses yeux d'or brûlaient comme deux soleils couchants. Autour d'elle, le sable fumait encore de colère. Thoth s'approcha lentement et parla d'une voix calme, comme un vent d'eau fraîche. « Ô Tefnut, fille du soleil, pourquoi caches-tu ton visage à ton père? La terre pleure ton absence et les fleurs ne se souviennent plus de ton parfum. » La lionne ne répondit pas. Seul un grondement sourd monta de sa gorge. Alors Thoth se fit conteur. Il parla de l'Égypte d'autrefois, du Nil plein à déborder, des enfants jouant sous la pluie et des prières montées vers le ciel avec des fleurs de lotus. Et peu à peu, la fureur de la déesse se calma. Ses yeux cessèrent de brûler et elle se rappela le son de l'eau, le rire des hommes et la voix de son frère Chou. Alors Thoth sortit une coupe en or. Il y versa du vin rouge comme le crépuscule. Il dit « Bois et vois dans ce breuvage la couleur de la vie que tu as créée. » Tefnut but. Le vin apaisa sa gorge brûlante et une larme tomba de ses yeux sur le sable. Là où elle tomba, une source jaillit. Thoth sourit. « Tu vois, même ta tristesse donne naissance à l'eau. Le monde ne te craint pas, Tefnut. Il t'attend. » Alors, la déesse soupira. Elle reprit forme humaine, vêtue d'un voile de brume. Le vent devint plus doux et une odeur d'herbe fraîche monta du sol. Le lendemain, Tefnut se mit en marche vers le nord. Thoth marchait à ses côtés et partout où passait la déesse, les arbres reverdirent, les oiseaux chantèrent et le Nil peu à peu se ranima. Quand Tefnut arriva aux frontières d'Égypte, les dieux se prosternèrent. Ra lui-même descendit de sa barque solaire pour la saluer. « Ma fille, dit-il, ton absence a fait comprendre aux hommes combien la pluie est un don du cœur et non un droit. » Tefnut s'inclina, ses yeux brillaient d'une lumière nouvelle, ni colère, ni tristesse, mais une paix profonde, comme l'eau au fond du Nil. Elle leva les bras vers le ciel, et les nuages se formèrent aussitôt. Un vent tiède se leva, puis des gouttes, fines et dorées, tombèrent sur la terre. La pluie chanta sur les toits, sur les palmiers, sur les statues muettes des temples. Les hommes sortirent de leurs maisons, levèrent les yeux et pleurèrent de joie. Le Nil déborda de nouveau, les champs se couvrirent de blé, et la vie revint dans chaque village. Alors Ra parla encore. « De ce jour, ton retour sera célébré chaque année. Quand les nuages reviendront au-dessus du Nil, les hommes sauront que ton cœur s'est apaisé. » Ainsi naquit la saison des pluies que les anciens nommèrent Akhet, le temps de la crue, de la renaissance
et de la gratitude. Tefnut sourit. Elle comprit que même la colère des dieux peut devenir semence de vie si elle apprend à se transformer. Elle rejoignit son frère Chou et ensemble, ils reprirent leur place dans le ciel. Elle sous forme de nuage, lui sous forme de vent. Et chaque fois qu'un rayon de soleil passe entre deux averses, les hommes disent encore « Tefnut et Chou se retrouvent ». Depuis ce jour, quand la pluie tombe sur la terre d'Égypte, on dit qu'elle porte la mémoire d'une déesse qui a pleuré pour que la vie revienne. Ses larmes coulent dans le Nil, descendent jusqu'aux champs et nourrissent le monde encore et encore. Et dans le murmure de l'eau, si tu écoutes très attentivement, tu peux encore entendre la voix de Thoth racontant à la pluie l'histoire de la déesse qui revint du désert pour redonner à la terre son souffle d'éternité. Ainsi s'achève cette histoire de Tefnut, la déesse des pluies et des cœurs apaisés. Une histoire qui nous rappelle que même la colère peut devenir source de vie et que chaque retour est une renaissance. Merci d'avoir voyagé avec nous au cœur de l'Égypte ancienne, là où le sable murmure encore les secrets des dieux. Merci d'avoir pris le temps d'écouter, de rêver et de laisser les voix du Nil vous bercer. Si ces contes vous ont plu, n'hésitez pas à vous abonner à l'Atlas des contes. Que la douceur d'Isis, la sagesse de Thoth et la lumière d'Horus veillent sur vos rêves. Souvenez-vous du vent du désert, du chant des roseaux au bord du Nil et du pas silencieux des dieux dans la nuit d'Égypte. À très bientôt pour de nouvelles histoires du monde entier, sous le ciel étoilé des pharaons et le souffle éternel des contes d'Orient. Le conteur vous souhaite une douce et paisible nuit.